Kami songon subtema ni minggu on, kehadiran Tuhan Yesus menjadikan keluarga kita menjadi keluarga kerajaan Allah. Tiba ni adalah setelah itu dari acara on, baik kami mulai kami di kesempatan tu halak amang ketua panitia Natal memberikan sambutan ni nasida manang ucapan selamat datang tu hita sude sian ketua panitia Natal, halak amang R. Samosir boru Panjaitan, huula hami partingkian. Shalom. Selamat Natal ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, ala dilehon dope di hita hahipason di borngin on, dilehon di hita ari na tiur di bagasan sadari on, na tapi nangkin ro songon na basa otik ate. Alai basa do Tuhan i, dibege do tangiangna sude, so ro udan i ate. Jadi na parjolo na huparsangapi amang pendeta P. Sitompul, S.Th. Na huparsangapi amang penasehat S. Tambunan, S. Pardede. Na huparsangapi amang M. Sitorus dohot M. Tobing. Selanjutna na huparsangapi ketua harian B. Siburian dohot wakil ketua S. Tambunan. Na hinaholongan di hita saluhutna punguan Parsaoran Rawadas. Mauliate do hupasahat tu hamu amang inang, diala dilehon hamu rohamuna mulai sian pembentukan sahat tu borngin on, dilehon hamu gogomuna dohot nang danamuna, i ma boi mardalan acaranta malam on.